Muatan kita hari ini, guys. Hampir munjung. Ini belum seberapa ini. Biasanya nyampe nyetik. Inilah kesoren. Wis nang jero. Tali ini wae tinggal. Nempah deh. Muatan kedua, guys. Ini cukup sih ah.